Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te ben aijja areggwá hóbor loi házir ói giyé, zibá mazé onorare házir ói mazé fóti goribo, tar ekkán ze zas dufai, yián mizail loi hámla goredde, incállah bekkún onorare daháiyum ahérottú gorí. Kintu agottú onorare Gazar hóbor ziín asé, iín hoiyum. Gazar babote hodún beci important hóbor asé, dóri ceasefire or babote ar beca beci aijja Israel hámla goijjé, iínor babote hoiyum. Te ben onorare agottú Gazar babote ziín asé, iín hoiyum. Onorare asé report mutabek Israel or torfóttu endilla ekkán iskul or uore hámla goijjé. E iskul or mazé manúic zun mara giyé, noóile ek góror háñt zon manúic ekku mazé mara giyé. Te mara giyé de háñt zon manúic, noóile iskul ot táikke tará gór duar ziín asé, Israel or torfóttu báñgi félaiye. Báñgi félainor zoriya iskul or mazé asé de endilla manúic, ek góror ek family r háñt zon loti manúic mara giyé Israel or hámlar zoriya. Añí report mutabek lok fai de, onorare só mutu, lamanottu háñt zon zun manúic mara giyé, unor nam foijjonto mention goijjá lekká asé. Te ben arekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde Israel or torfóttu endilla ziín gura fuaindóre endilla hána ókkol din de, suji wagaira endilla, mane ziín gura fuaindólla buli hána ókkol baçe de ekkán zaga. Ziyánot mazé endilla manúic ókkol, maiyafuain ókkol, gura fuain loi zaga yíanot giyé, iín suraibolla buli. Endilla zagar uore Israel or torfóttu ki goijjé ben, hámla goijjé. Hámla gorónor zoriya report mutabek, ebbe homor mazé 17 zon Folostin manúic mara giyé. Mane 17 zon loti mara giyé hámla, yar mazé ekku hámla. 17 zon or mazé 10 zon loti gura fuain mara giyé, en hoiyé hoiyé. 17 zon or mazé 10 zon gura fuain óiye de, kiyólla hoilé. Te ze ar zun mara giyé maiyafuain, onora sóbi mazé dekí fari bóle gura video bái, video bilkul dahái no fari, beci hótora video. Te Facebook ot daháile de beca beci betar óibo, tolla onora video no dahái, report loi buzái de. Te ben Israel or torfóttu endilla gorí re ziín ki ókkol asé, házir ziín mazé hámla gorí no fare de asé, endilla zagar mazé Israel or torfóttu ki gorér ben, hámla ókkol beca beci gorér. Te ben arekkán hóbor óilde ziín ki asé, endilla ceasefire asé, endilla Hamas or torfóttu bóle ben razi óiye. Hamas or torfóttu razi óiye de Israel e hoódde mane 10 zon loti mane ceasefire mutabek 10 zon loti ki gorí faribo, endilla ziín captive dóri raikké Hamas or torfóttu, endilla 10 zon loti eri diya foribo, hoiyé tará torfóttu yar age demand goijjé. Te Hamas or torfóttu ibáre accept goijjé, mane Hamas or torfóttu razi, 10 zon óile 10 zon ki goríbolla, eri diyóre ceasefire goríbolla buli hoiyé. Te ben arekkán report yara lok fai de, mane hailla hoiyé falla onore, ziba Amerikar torfóttu no ki hoiyé, aiyér de 7 mazé óibo hoiyóre hoiyé. Kintu biccác gorí no fari de ben, Amerikar de Israel e biccác goríbar kessú nái. Hotunor mazé hondilla goríbo tarár honó hotá nái. Buzzó né, zetunor mazé zikká mone hoó ekká gorí hoór hotá ói. Te hísabe biccác goríbar nái, kintu Hamas or torfóttu razi óiye hoiyóre hoiyé. Te ceasefire or babote sirif ekkán den hotá iín no, aró beca beci bútore hotá ókkol soler, ziín baáre ói aicá foijjonto no aiyér, aste aste aibó, onorar modde incállah rakí. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor ki hoilé, onora zibá sóbi mazé aiccé dekó, ibá óilde Israel or security minister. Israel or security minister itar torfóttun bái ain, zibá ceasefire gorér Netanyahu r torfóttun, buzzó né, prime minister r torfóttun zibá ceasefire gorér hon loiyóre, Hamas loiyóre, ibáre bái ki goijjé, mane hínsa goijjé, mane criticize goijjé, ba yá baade bái itar torfóttu hoiyé de, hoóde Hamas loiyóre deal zibá asé, ibá no goríyore, hotá no hoiyóre, deal no goríyore, Gaza ttu manúic ókkol aró beca beci kidnap gorí loiyóre IDF ókkole ki goró, mari félai tarare. Mane Gazar manúic ókkolore aró ki goró, beca beci ki goró, kidnap goró. Gazar manúic yá mari félai tarare. Folostinor Gazar manúic ókkolore mari félo. Mane ki hoitó de Netanyahu re negotiation no goris, deal no goris, en hoiyóre aró IDF ókkolore itar torfóttu mane ki goró de hoitó hoóde. Ki goró, Gaziyan ókkol hoilé, mane ze Gazar manúic ókkol asé, tarare aró ki goró, endilla aní aníyore kidnap gorí gorí tarare mari félo. En hoiyóre bái, onora zibá dekó diya, security onora sóbi mazé dekó de. Itar torfóttu bái en hoiyóre hoiyé bái. Yá háli hás gorí bái, e security minister zibá Israel iti dekór onora. Te itte ettór hótornak haiwan de bái, itte ettór hótornak haiwan de. Netanyahu hondilla, buzzó né bái, hótor haiwan, ittattú dhoóñr boro haiwan iti. Kiyólla hoilé bái, hár time or mazé illa ceasefire óito sailé mottor, itar torfóttu hámaká endilla alti falti boyan ókkol beca beci de. Gazar manúic ókkol mari félaibar hotá de, hána bon goríbar hotá de, Gazare kobza gorá, Folostinore kobza gorár hotá beca beci tar galottú lok fa za. Te ben arekkán hóbor óilde Israel or ziín IDF ókkol asé, inor babote onora só report or mazé hoiyé de. Endilla, buzzó né bái, háñt zon loti Israel or ki asé, ziín IDF ókkol asé, military asé, itarare arrest gorá giyé. Mane háñt zon Israel or IDF or military Israel or sorkare arrest goijjé. Kiyólla buli hoilé itara háñt zone buli bái, itara sáñti maiyafuain ókkol ziín IDF asé, ziín military maiyafuain ókkol tarár fúañti asé. Itarare endilla ki goijjé de, endilla mane hóraf ham goijjé de, hóraf ham hoilé to onora buzón, endilla hóraf ham goijjé de, endilla ki goijjé, arrest goijjé hoiyóre hoiyé. Te ben hás gorí onorare añí aijja hoiyum óilde Yomonor inor hoiyum. Hás gorí ben onorare giyé de háilla ze video banai, yían mazé onorare ekkán jahaz dahái, onora sóngolor ottu ziyán jahaz lal. Uoróttu ziyán dahá zar fura saf lal, te jaáñs ziyánoré yar age hámla goijjé de yían dahái de báin, buijjó né? 48 góntar bútore Israel ziyán ar, sorry, Yemen hóti goróttu ziyán hámla goijjé, onora algirar bútore ziyán dekór, onora ziyánor matá de yían dahá zar, yían óilde uottún ki báin, rong zibá asé íba hala. Onora bos eddúr forok goittó saidé, jaáñs diyan diyan buzáibolla saidé, buijjó né báin? Añí onora ziyán yar bídiyo dim hailla ar uwá, onora bídiyo uwá dahá félai, lal lal onora bídiyo banai félai, onora tui, íba onora aijja zibá daháiyum bídiyo, onora Yemenor hóti goróttu giyé de hailla goijjé. Zibá daháiyum onora bídiyo óilde jaáñs onora dekór fura hala dekór yían, onora dhufa loiyóre, mara loiyóre, endilla, fura safot fura loiyóre, alok giyé de yían loi alok, buijjó né báin? Te onora yar zin hoiyum óilde, hámlar babote bídiyo daháiyum, yar baade onora torfóttu, Yemenor hóti goróttu ki hoiyé yían loi hoiyum. Toi báin, yar age, bekkúnor agottú onora uggwá bídiyo areggwá daháiyum de bóli, Yemenor hóti goróttu direct Israel ore uggwá mizail loi hámla goijjé báin. Te hóti goróttu yían buzáite saádde añára Folostinor soport bóli aicá foijjonto así. Yíanore buzáibolla bóli Israel ore hámla gorát aicá foijjonto mizail loi goré, Israel kintu oñsi félai uggwá báin, forok goi. Hoi, Yemenor hóti goróttu hoi fare Israel oñsi félaibo, Israel to oñsoni beci asé de yían, Amerika sáñte de yían bóli, kintu Yemenor hóti goróttu ekkán onora buzáite saádde fura duniyare, ar Gazar maincóre biccác olla bóli, Yemenor hóti goróttu buijjó né báin, jaáñs ókkol zin dhufar ínore, sirif Folostinor soport, buijjó né báin? Te zin Israel ore hámla gorér íno. Te báin, endilla uggwá zibá hámla goijjé onora uggwá bídiyo só, onora muúntu di diba. Toi báin, añí onorare aijja bídiyo dim bóli, Yemenor hóti goróttu hámla goijjé de jaáñsor bídiyo íba dim. Házir jaáñsor bídiyo, jaáñsor, buijjó né báin, zibá ki asé, jaáñsor manúic asé, keptin asé, keptin loi kontak gorí baade kucíc goijjé, mane ki goríbolla jaáñsore Yemenor hóti gorór fore ki usai dibolla bóli kucíc goijjé, endilla laiggé báin, attún hotá mutabek báin, noóile tíya garaitó mar ze honó zinícor uore jaáñs wala zitara asé, ítara loi kontak goijjé, Yemenor hóti gorór fore. Yá baade óite fare ítara hotá no mane de, yá baade hámla goijjé, onora ki goijjé, mizail loi hámla goijjé de, onora dekíba, hoçé hámla goijjé, keéngorí dhuippé, buijjó né, keéngorí kontak gorí hotá hoiyé, fura 3-4 minit bídiyo uggwá zibá onora diba, onora só. Eternity Sea. Motor vessel Eternity Sea. This is Yemen Naval Forces calling you on channel 16. How do you read me? Over. Motor vessel Eternity Sea with call sign Delta 5 Delta Charlie 2. This is Yemen Naval Forces calling you on channel 16. How do you read me? Over. Yes, come in. Yes, come in, sir. This is motor vessel Eternity Sea. Captain, the boat came to help you and rescue. If the ship Barion can rescue, she can go back and take you and help you. There is no any danger against you at all. How do you copy? Over. Vessel Eternity Sea. This is Yemen Naval Forces calling you on channel 16. How do you read me? Over. Motor vessel Eternity Sea with call sign Delta 5 Delta Charlie 2. You can contact with the ship Barion to go back to rescue all of you. Don't worry, I confirm. Hurry, abandon the ship. How do you copy? Over. الموت لأمريكا! الموت لإسرائيل! اللعنة على اليهود! النصر لإسرائيل! يا ربي لك الحمد. الموت لأمريكا! الموت لإسرائيل! اللعنة على اليهود! النصر لإسرائيل! لبيك يا أقصى! لبيك يا أقصى! لبيك يا أقصى! يا ربي لك الحمد. لأمريكا، الموت لإسرائيل، اللعنة على اليهود، النصر للإسلام. لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى. يا ربي لك الحمد. الموت لإسرائيل، اللعنة على اليهود، النصر. تحرق أمريكا. Toi iben hás gorí yar baade onora ziba hotá hoiyé Folostinor support olla gorí, hoiyé onora sóri puro tolottú hoiyé, inara ze Folostinor support olla goijjé, Folostinor support olla bóli goijjé, gorí de hoiyé hoiyé. Toi iben hás gorí yián hoiyé de utte borosi ma Ansarullah ziba asé, ziba ship company ókkol zin asé, in bekkúnore warning di félaiye. Mani Israel zin taallukat ókkol ship asé, in bekkúnore warning diyé de, endilla ship olla bóli Red Sea ttu zaibar hono ki nai, mani block gorí félaiye añára, mani ze hono ship endilla ze ki goijjé de, yar age aró hodin report ma saiyé de, hoiyé de, ze hono ship zaibo zouk, Israel taallukat asé de, za ship óuk, yián bilkul Red Sea mazé safe no óibo, mani yiánor uore hámaka hamla óibo, en gorí hoiyé. Hás gorí yiántu bái, endilla kalla mamala gorom kalla hoti gorí hoilé, Israel bái, beca beci hamla gorer, yiántu ceasefire goribo hoiyóre, beca beci hamla gorer, onora hoi faro. Hoti gorí hoiyó, buijjón bái, itarar halot dekíyore, itarar action ore barai de bái, buijjón ya? Itarar action endilla gorí de bái, jahaz ókkol no dufale, eddin ekkán, eddin fañssán, fañssán zar dile fañssán dufa foribo bái. Israelor jahaz inore. Toi Israelor ahol óibo de. Europor, Amerikar ahol óibo de, buijjón bái? Yemen or Israelor to hamla gorer thík asé, kintu gorileyó beca beci commander, Yemen or commander ókkol beca beci mara giyé, onora hoi faro. Kintu aijjó foijjonto Folostinor manúcor support olla bóli bái, te dekí. Ar ze Arob dec ókkole zin sai roiya, buijjón bái, endilla lagera, mani Folostinor manúc ókkol zun asé, unore mari félaibolla bóli Arob dec ókkole Amerika de Israelore mani license di félaiye hono dibe. Mani añára license yián loiya, añára hono kessú no hoiyum, tuáñra Israel de Folostinor manúc ókkole zemon hoó gorí ki gorí félaibo, mari félaibo, noile endilla gorí nizam mari táki no faribo. Musolmanore duggu musolman border hañsar mazé duggu gorí mari félai de, wacá tiracá gorí hamla gorí, fottí cót dui cótor uore, endilla gorí Arob dec ókkole nizam mari sai tákibo. Kintu endilla gorí Yemene, Irane, endilla kessú buijjó group ókkole, ze group ókkol asé, itara aijja support gorí zar, kintu Arob dec ókkole zine saito bóli bon gorí faitto, buijjó né bái? Itara aijja sai táke, beci ocanti lage de hobo bái. Toi aijjar hobor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añárar video gán share gorí, channel subscribe gorí zaiba. Ar support gorí zaiba, fottí bái dile bout cukriya. Toi bekkúne support gorí dile dahá zar bái, aijja. Toi bái aijjar hobor loi.